Pamiarsa, Bali mawali nglanturang PPKM level 3. Makudang-kudang pawatesan sampun katedunang. Silih tunggilnyane majalaran mungkah genah tetujon wisata. Sajeroning nunas pupulan krama, pemerintah pacang ngamargiang sistem ganjil genap pamekas ring DTW pesisi Sanur miwah Kuta. Krama kaaptiang sampunang luputang prokes. Pemerintah taler sayan rajeg nglaksanayang pangupaya antuk nambakin panglalah pandemi puniki. Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Bali I Gede Wayan Samsi Gunarta maosang, Bali rauh mangkin sampun ngranjing PPKM level 3. Pemerintah yatna-yatna pisan, mangdane kasus terkonfirmasi positif COVID-19 nenten nglimbak malih. Punika mawinan sistem ganjil genap kamargiang ring DTW pesisi Sanur miwah Kuta. Tetujonnyane wantah nunas pupulan krama sane prasida nangiang klaster anyar COVID-19. Mangkin kinin indik ganjil genap pacang mamargi ring rahina Caniscara miwah Redite, hari libur nasional saha hari libur fluktuatif daerah ngawit galah 6.30 semeng kantos 9.30. Kalanturang ngawit galah 3 sande ngantos 6 sande. Dengan melakukan sistem ganjil genap ini untuk bisa membantu mengurangi keramaian yang ada, harapannya adalah kita bisa dapat memenuhi ketentuan PPKM 3 dengan baik. Nah, kita dengan demikian kita bisa berharap kita tidak akan membuat spread dari COVID-19 ini lebih besar lagi. Kita makin maju, kita bisa segera bekerja dan kembali menikmati Bali sebagai sumber mata pencaharian kita bersama dan pariwisata makin maju. Nggih, salam sehat. Paiketan dane mapangapti majeng samian angga sida nincapang rasa eling, ngwatesin angga tur mastikayang genah sane karauhin nenten ramia. Kaaptiang taler COVID-19 sida katepasin, mangda kauripan sida mamargi sakadi jati mula, tur pariwisata miwah ekonomi Bali mawali matangi. Putu Ratna, Bali TV.